לתולדות אדון ומשה ביום דיבר אדוני את משה בהר סיני ואלה שמות בני אדון הבכור נדב שמות בני אדון הבכור נדב ואביהו אלעזר ואיתמר אלה שמות בני אהרון הכהנים המשוחים אשר מילי אדם לכהן וימות נדב ואביהו לפני אדוני בהחריבם אש זרה לפני אדוני במדבר סיני ובנים לא היו להם ויכהן אלעזר ואיתמר על פני אהרון אביהם ידבר אדוני אל משה לאמור אקרב את מטה לוי והעמדת אותו לפני אהרון הכהן ושרתו אותו ושמרו את משמרתו את משמרת כל העדה לפני אוהל מועד לעבוד את עבודת המשכן ושמרו את כל כלי אוהל מועד ואת משמרת בני ישראל לעבוד את עבודת המשכן ונתת את הלויים לאהרון ולבניו נתונים נתונים הם הלא מת בני ישראל את אהרון ואת בניו תפקוד ושמרו את כהונתם והזר הקרב יומת וידבר אדוני אל משה לאמור ואני נלקחת את הלויים מתוך בני ישראל תחת כל בכור בית רחם בני ישראל והיו לי הלויים כי לי כל בכור ביום הקותי כל בכור ברס מצרים הקדשתי לי כל בכור בישראל מאדם עד בהמה לי יהיו אני אדוני